Kardom don marlitum, aphrangsi neli pen kadokave aphan pusitame kardom pajirlo lapen kadokave rat tame salam bo don marlitum. Lapen abangke jongsi mesen alam pen pini alam arjan abang ta pangcheng pon sinang. To don marlitum, pini alam arjan abang hedi itum chu malom het kedamtang APHLC atum non MAC election along kehai ponji alam do lapen labangso kehai ponji along itum along APHLC atum chipu pon long 27 mate long 29 sirkep hai pon vekji pusi non MAC election kevangji along election hai ponji pusi ningje ponlo lapen ke adhok atum abangke ningje poncholo, adhok atum abangke ningje poncholo, jongsi APHLC jongsi haidet pote nemehang mobile truck ehum arphek vanra arphek pen nangsam pon pusi adhok atum abangke kachechak do lapen labangso kachechak along abang APHLC atum pisi matha ponji ma lapen APHLC atum chipindak nakji ma mate chipindak nakne ma, jongsi haihedet pote labangke chipindak nakpo APHLC atum abang lapen ke jongsi haidet pote hala kaningje abang aphansi APHLC atum abangke arphek pen sap dap longlokpo alam abang jongsi haidet pote arphek pen nangsam mobile truck ehum arphek vanra pusi kipu pon mati di don marlitum. Lasi jongsi haidet pote sap long longlokpo lapen jongsi haihedet pote APHLC atum abangke labangke chipindak nakpo ason nang naklo alam abangke MAC election abang veng ko pensi alam abangke ningje et mati di don marlitum. Lasi di jongsi haihedet pote ningje nakpo lapen jongsi haidet pote hala kaningje abang aphansi arphek pen abangke sap dam longlokpo mobile truck ehum arphek ponsi. Marlitum, non malom hedi MAC election nanglelo ma hedi election alam aphuthak pensi ketheklong an kachinidun an abang non malom abangke election pusi video abangke selam pusi neli kadokave aphan ta than pachinilo lapen kene content abang ke pusi chelar pon bomlo, kopima trending, kopima trending neso alogot si dun bompo ne abang. To don marlitum, lasi pini a video abang aphansi kangtonlo, kadokave aphan ta dome thakme kardom lapen neli video kelang pen ning hang pen nangtum like isi pen lapen ke ne channel aphan subscribe kelang pen nangtum prapjin pen subscribe non lapen non kevangji lang ta lang ingbom lang pote hala bell notification ma hedi all along abangke thengji dano, lasi ne video upload aling tin pusitame hedi nangtum along notification abangke vangverpo. Lasi pini a video abang hedi don marlitum aphansi kangtonlo, kadokave aphan ta dome thakme kardom.